Haaix, buatc mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi norm clip naaiv yie aengx tov zuiz faaux naaiv guaax YouTube mingh bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie oc. Mv diuh ndie naaiv, diuh se mbuo heuc zoux wuov diuh cúc tần oc mienh muoz. Naaiv ninh se yietc diuh ndie ninh hnangv nor deix, ninh maiv nangc hlang, ninh maaih i ciqv hlang wuov nyungc hnangv, i ciqv hlang wuov nyungc. Ndau yie ziex ndau daaih mangc gaax, ninh se tengx mbuo zoux haaix nyungc. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc ninh nyei normh hnangv deix oc. Gan zeiv naaic se mv diuh ndie ninh maiv ndaaic hlang, ninh hlang duqv zinh ndaangc se i ciqv bienx hnangv, i ciqv bienx hnangv. Yie zuqc gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo zieqv duqv ninh se fungc deix nor. Meih mbuo mangc ninh nyei normh hnangv nor deix oc. Ninh nyei normh se ndaauv-ndaauv nor, normh dueiv ninh aengx gauh fatv hlo normh guaan. Normh dueiv ninh aengx gauh fatv hlo normh guaan oc. Naaiv meih mbuo mangc zien deix. Liuz mbuo nanv haiz sopv-sopv nor, mbuo nanv haiz sopv-sopv nor ninh nyei guaengv naaiv maaih zengv bi muonc-muonc muonc-muonc nor oc. Ninh nyei nyaah naaiv mienh muoz, normh nqa'hlen ninh maaih zengv nyaah naaiv. Hnangv nzioux nor naaiv oc. Beiv duqv meih mbuo mangc duqv zien mv zien ndau naaiv. Naaiv oc. Yie oix zuqc bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc zien deix hoz daaih mbuo mingh hnangv dorngx mbuo buatc mbuo cingx daaih zieqv duqv dongh mv diuh ndie, zieqv duqv daaih mbuo cingx daaih nongc duqv benx. Mv zeiz nor a'deix mbuo zieqv maiv duqv nor mbuo huan cong nongc dorngc ndie ninh zungv yaac aengx feix kaav nyei. Mv diuh ndie naaiv yietc diuh la'sic henv nyei. Hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo buov haa lorh haic mbuo nongc caux zengv mbuo nyei sin mun lorh haic aqv, mbuo dorh diuh daaih mbuo nongc yaauc. A'hneiv yie gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauh, doix taux mbuo mienh muoz da'yietv haaix dauh mbuo nyei nqorngv mun, nqorngv mun ninh nqorngv gormh oc. Nor meih mbuo gaeqv dongh naaiv dongh diuh heuc zoux cúc tần naaiv dongh diuh ndie daaih, meih mbuo gaeqv i nanv dongh deix normh daaih, zorpc zengv wuov yietc nanv dongh wuov diuh zaaih nqaang oc. Zaaih nqaang dongh hnangv yie zungv maaih clip yie zoux nyei aqv. Mv deix aqv, aengx zorpc zengv wuov yietc nanv wuov biouv-suqv sui normh oc. Mv deix heuc duqv se mbuo nongc buo nyungc aqv. I nanv dongh diuh cúc tần nyei normh caux yietc nanv wuov zaaih nqaang caux yietc nanv wuov biouv-suqv sui normh aqv, meih mbuo dorh daaih buov daaih se nongc nor wuov deix wuom nor wuov meih mbuo congx, congx mbuo nyei nqorngv, meih mbuo zorqv an zengv wuov tuh bunh fai an zengv yienh naaiv, meih mbuo zorqv hmien upv nziec ga'ndiev mingh. Zorqv hmien upv nziec ga'ndiev mingh se mbuo congx taux haaix zanc ninh cuotv hanc, mbuo nyei nqorngv cuotv hanc aqv nor se ninh se nzanc longx aqv. Dongh diuh naaiv diuh cúc tần naaiv, ninh maaih jaax-zinh la'sic hlang doix taux mbuo zorc mbuo nyei nqorngv mun nyei gauh. Aengx da'nyeic nyei, hnangv haaix dauh mienh muoz-doic mbuo, mbuo nyei gaih mun oc, nor meih mbuo wuov nongc dongh diuh cúc tần naaiv, meih mbuo zorqv naaiv guaengv naaiv, ga'naaiv lunx naaiv oc, nongc ga'naaiv lunx meih mbuo nzaaux nzengc daaih se nyinz muonc daaih se aengx an zengv diuv, meih mbuo an diqv dien diuv nor cauv daaih, cauv daaih se wuov biou zengv wuov norm dorngx, biou zengv haaix norm dorngx gaih mun se meih mbuo dorh daaih biou haaix norm dorngx. Gunv hnangv naaic deix biou, biou zengv se 15 buon, 20 buon aqv nor se meih mbuo aengx zorqv daaih aengx cauv, cauv daaih, aengx ceix lengc cauv jiex daaih se aengx biou zengv. Meih mbuo gunv hnangv deix biou i buo nzunc, biou i buo nzunc se naaiv se wuov zanc longx aqv dongh diuh naaiv. Naaiv se mbuo mangc hnangv deix guonv se mbuo se mv duqv ndau wuov mangc maiv faaux mueic ninh oc, weic zuqc se ninh se yietc diuh ndie ninh tengx duqv mbuo la'sic camv. Maaih mienh muoz haih nongc, zungv maaih camv mienh maiv haih nongc. Weic zuqc hnangv deix nor yie zuqc gorngv daaih wuov gan zengv wuov y học cổ truyền yie hiuv duqv yie zuqc gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo oix zuqc mangc, mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Aengx deix faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa oc. Meih mbuo butv haa nor meih mbuo gaeqv hnangv ganh zengv wuov naaiv nyei normh gox dongh diuh naaiv. Butv haa naaic se ganh normh gox. Meih mbuo gaeqv i buo nanv ga'naaiv gox daaih, Ninh normh wuov nzau nzengc deix se meih mbuo aengx pui, pui bun ninh nqaai nqaai nor liuz meih mbuo dorh daaih gatv muonc daaih se zorpc zengv wuov dungz orv. Zorpc zengv dungz orv caux zengv i nyau duan hmeiv, caux zengv i kuaaiv sung nor meih mbuo dorh daaih zouv, zouv taux haaix zanc ninh mau njiec banx zuoqv nor se meih mbuo dorh daaih nyanc. Meih mbuo gunv hnoi deix nyanc yuonh deix buo hnoi, yietc hnoi meih mbuo nyanc buo nzunc. Meih mbuo gunv hnangv nor deix nor se, ninh se wuov tengx duqv meih mbuo nor se haaix dauh mienh muoz butv haa maiv haih longx oc. Butv haa maiv haih longx nor se mbuo oix zuqc hnangv nor deix nyanc. Aengx cuotv liuz nor se mv diuh se yietc diuh ndie tengx duqv mbuo nyei zoux mbuo nyei gu'kuotv mbienv ndie. Mv diuh gukv danh caux wuov diuh laaix lotv aqv. Laaix lotv ninh hnoi yie zungv maaih clip yie ziux nyei wuov. Yie maaih clip yie ziux nyei caux zengv wuov diuh lungh nguaaic oc. Lungh nguaaic deix buo nyungc aqv, meih mbuo aengx an diqv dien wuov heuc zoux yangh ziangh, yangh ziangh, yangh zungv duqv, yangh ziangh zieqv zungv duqv. Maaih yangh ziangh zieqv nor ninh gauh faix yaauc. Meih mbuo gunv hnoi deix nzaaux nzengc daaih se buov, buov daaih se dorh wuov deix wuom daaih meih mbuo nzaaux, nzaaux meih mbuo nyei gu'kuotv. Nzaaux gu'kuotv hnoi deix meih gunv hnoi deix zoux, zoux nzaaux yietc nzunc meih mbuo nzaaux 15 minute nyungc, 15 buon zong nyungc aqv. Hnangv nor deix meih gunv hnoi deix se yietc hnoi meih mbuo nzaaux i nzunc. Hnoi deix zoux i hei. Maaih deix mienh muoz nor se zungv zoux yietc hei nor se zungv duqv aqv. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz nduov wuov hniev cung, gu'kuotv mbienv hniev cung nor se mbuo zuqc zoux i hei nor se ninh ganh ninh haih faaux zengv faaux zengv faaux zengv mingh aqv. Gunv hnoi deix longc. Naaiv diuh se ninh se yietc diuh yaauc. Cuotv liuz nor se ninh se aengx yietc diuh tengx duqv haaix dauh mienh muoz mbuo mingh gorngv mbuo butv haa cunv orqc. Butv haa cunv nor se ninh maaih camv diuh nyei, mbuo yaac dorh wuov diuh, yie gorngv diuh joux kong. Joux kong ninh normh, ndau yie maiv buatc maaih. Joux kong ninh normh mbuo zorpc zengv wuov sung, zorpc i buo kuaaiv sung nor mbuo dorh daaih buov daaih hopv, ninh yaac yaauc. Gorngv taux mv maaih joux kong nor meih mbuo dorh mv diuh naaiv, meih mbuo nongc, meih mbuo gaeqv yietc nanv daaih oc. Gaeqv yietc nanv dongh mv diuh gukv danh naaiv, gaeqv naaiv nyei nduov wuov ga'naaiv mv buoqv guaengv lunx naaiv. Guaengv lunx naaiv se meih mbuo dorh daaih nzaaux nzengc. Nzaaux nzengc daaih se nduov wuov an diqv dien nzaauv nor, meih mbuo ziemx, ziemx liuz se dorh daaih nginh oc. Meih mbuo nginh daaih se zorqv ninh wuov deix wuom daaih hopv. Hopv. Gorngv se doix taux daaih mienh muoz butv haa cunv nor se mbuo oix zuqc nongc lauh nyei dongh, gorngv taux mbuo nongc, oix nongc dongh diuh gukv danh maah. Mbuo oix zuqc nongc taux i buo bei hlaax nyieqc nor cingx daaih wuov tengx duqv meih mbuo oc. Mv diuh se i diuh gukv danh. Yie zungv gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh maiv gaengh nangc gaux haic, yie oix mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo oix zuqc caan jaa deix bun yie. Fungc gorngv zungv maaih mienh muoz mbuo zungv nongc jiex, mbuo zungv hiuv duqv dongh mv buoqv ndie aqv. Nor yie gorngv mbuoqc naaiv, yie oix mbuo mienh muoz aengx gorngv deix. Liemh nzoih mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyei nor fiev nzaangc an zengv ndau clip ndau daaih bun yie caux zengv mienh muoz haaix dauh hoz daaih ninh mbuo mangc yie norm clip nyei nor se buatc mbuo fiev nzaangc daaih nor ninh mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Ih hnoi yie zungv zorqv mbuo nyei ziangh hoc camv aqv orqc. Beiv duqv mbuo mienh muoz kungx fai mv kungx fai, maaih deix oix mangc maaih deix mv oix mangc orqc. Yie gorngv mbuo ndie-miev naaiv maaih la'sic camv mienh eix duqv zuqc, baac se zungv aengx maaih camv mienh ninh mbuo eix maiv zuqc ndie-miev nyei gauh orqc. Eix maiv zuqc ndie-miev nyei gauh ninh mbuo oix wuov gan wuov Janx nyei ndie, oix nyanc Janx nyei ndie, hnangv ninh mbuo mv oix hopv mienh ndie. Haaix dauh eix duqv zuqc nor, ndau wuov meih mbuo mangc, eix mv zuqc nyei nor se yaac cin ninh aqv, yaac baac. Hnangv nor deix hnangv oc mienh muoz. Mbuo mienh muoz ndie-sai haaix dauh buatc yie gorngv daaih mv buoqv ninh doix meih mbuo fai mv doix, liemh nzoih fiev nzaangc daaih bun yie hiuv duqv camv deix oc. Aengx haaix dauh mienh muoz buatc yie norm clip yie ziux daaih yaauc nyei, maaih jaax-zinh nyei, bun meih mbuo aengx hiuv duqv dongh mv buoqv ndie, dongh mv diuh gukv danh naaiv ninh tengx meih mbuo, tengx mbuo mienh muoz zorc duqv haaix nyungc haaix nyungc baengc nor yie aengx tov meih mbuo ndau wuov fiev nzaangc. Buatc yaauc nyei nor mv duqv ndau wuov korv-fiqv zanc nor maah, yie maaih hnyouv camv deix yie ziux camv norm clip deix bun mbuo mienh muoz liemh nzoih yietc zuangx Iu-Mienh. Mv gorngv aqv, haaix nyungc baeqc fingx mienh mbuo zungv duqv mangc. Aengx haaix dauh maiv gaengh zatv norm nzangc-siqv yiem ndau ga'ndiev nor se meih mbuo aengx tengx yie zatv nzengc. Hoc daaih yie ziux duqv nor se mbuo se yietc dauh aengx duqv mangc ndaangc ziex oc. Norm ga'ndiev naaiv heuc zoux subscribe nor wuov, heuc zoux đăng ký nor se meih mbuo zatv nzengc nor se hoc daaih yie ziux haaix norm cuotv siang nor se mbuo se duqv mangc ndaangc ziex. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz, buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm clip.